Dear Ireland, if I told you that I belong to two minorities, could you guess which? I'm a Gaeilgeoir and I'm queer. What's a Gaeilgeoir? Tá Gaeilge agam, agus úsáid am I. And queer is a sort of shorthand for LGBT. These two minorities coloured the majority of me. It's Gaeilgeoir.Aiteach me, all day, every day, all week. I'm a Gaeilgeoir, but I speak English every day. And though I'm queer, some of my best friends are straight. Taim har tarsach, gomininic is gníomhaí nach cap nach aundum tush go bhfuil tú dal arum. I pass you in the street, queue behind you in the shop, rein tú duchlam sa slua ag ceol churum trá. Níl sé bracha ar mo chlór éidean, ach let me be clear. Every cell of me is queer. When I listen to music, I hear queer. When I watch a movie, it's with queer eyes. Queer, my every action from birth to demise. If I marry a man, that will not make me straight. Is few is me a béarlóireacht, ní béarlóir me. Pia a merla waha la tain, mar farir, ní bhíonn fochedal orm sa bhír héal. Ach tá codanna díam atá do astratha. Tahi, hanúil, nach muinin ach linne. Mo galúphobal a higgin gach shulla de mo chuisle, tá siad Gaelach, Aiteach, bio bachach, is muisha with them. I fizz and buzz because our chat has no gaps. We talk Shanos and the George and laugh at stories about apps. Is ní gádum mé hain a chur in a rúnt. Mo chud Gaeilge a bhuca, na ma Atticus a íslú. Ag an grosfalach seo idir Gaelach is Aiteach, tá ar ann sa dá champa nach bhaltíonn ach ribh leathdíam. Gael a héanann na gays in a mask agus ati go átíonn nach Aerach ar danga. But our wildest dreams are realised in Gaeilge too. And our rainbow souls are ancient, not edgy or new. The Aerach is éire fitte fuirte ón géad lá. Ein uair a airíonn tú éire, airg na línta seo. Mise Aerach, sinna mé ná caileach vera, crus na sagart, teacht na nghail ná fiú an tanam éire. Mise Aerach, bhí mé ann I measc na níní ar thrasnig drithe talún atá anis faoi hin, na fearbollig, is na mrá, is ar sinsear neamh dhéanartha, tá mise Aerach. Tháinig mé ar an lung a cheol amargin hain gohéireann, do bhí mé ar a gladach lena altu ann. Is aniu, is éireannachas ag lehanú amach, le ilcanálachas il data a bhanú isteach. In piamarh, má cluiseann tú mé, nó má tá tú fós a léamh. Ná a rúd gur aundum. Mise Aerach.Aiteach, grábhar, Gaelach. The Griffór, the Grehar, the Hauki is the star. Don't make me a stranger in my own home. Ná a rúd gur aundum. Hi, chuirde is Ciara Ní É agus ba mé a chur láthair beag an filíochta a roimh aniu. Tá mé anseo I mbíonn scéalaigh I ggéirí heas agus tá mé macónaí le grúpa cóide le linn na dín glasála. Bhí easlam fánaigh sa Gaeltacht ach nílas gom cén sais Gaeltachta mar nuair bhíonn stradéirsúil sa chathair is mín le a bheith arás ann. Tis go mbuinm leis an bubal Aiteach freisin, tarlíonn anna cuid imachtaí a bhfuinn leis an bubal Aiteach sna cathracha agus braham bhfuil cinál taring down I gcónaí dom mar sin. I bhunaigh mise agus ón McAvoy an cóirgrúpa alín Aerach.Aiteach.Gaelach in Éirinn agus tá muid dul ó neart go neart ó hinne le is grúpa alíontóirí muid a bhíonn Gaeilge á úsáid againn agus bí muid a takeíd lena chéile ag co-oibrú agus tá planan amóra againn tugraí iontacha a chur sa túil nuair a bheas an saoil arás. Scríbh mé an dáin seo faoi srá greengraph. So fuair mé srá greengraph ón ollscoil sa bhreatain beag agus bhí siad chur le chéile taspáintis agus iad géirí go scríbhing dáin mar ragra ar sin mar aon le anna cuid scríbhneoir eile. Agus bhí na pictóirí go háling agus bhí anna cuid ruí deasa le feiceáil an tú capúil agus na sléite agus tá an bhreatain beag go háling. Ach cumála sin bhí pictóir ann den greengraphdóir I féin
agus tá si go háling. Agus ní raibh mé ar dús fanna mé iirecht an dána scríb faoin na rudí eile nach í ach ní raibh mé an agus an tanamatáir seo ná iarmhaircht. Iarmhaircht. Burras de scríb faoi chuirib an chapel is suaimhnis na túthe sa chlapthol is bog ná an bhean ina lí is sa slionáin fíneálta, cuair mealtach a droma, a cromáin a cum. Míonta mo chrí ní minic a riníim ach músclíon a maise mo chócas lom. Is mé an chorán gealaí, a súil le bhealán, is cuineamanacht ganí taobhlum. Lí, braham dúlgus a bheith scríb an Gaeilge go puinte, rud atá cinál at tuis nach caiiteúir thuúchas mé fiú ach is tóca gur cuid bhór am a héal í agus bíon cuid am a héal in Gaeilge agus bhfuil ciall a bheith scríb sa teanga. Tóca go scríb an Gaeilge nuair tá mé ag smaoinemh an Gaeilge. Brahan sé ar cén tám den lá a bhualann smaoinemh mé agus cén áit ina bhfuil mé. nó dá mé na scríb fiúr ag an hála trí Gaeilge achtra nó le héad is tóca go méid an dáil sin in Gaeilge. Ceapan go bhfuil mé ag cinál níos compórtaí a bheith leocalach inis agus mé scríb, beidir nuair thosa mé amach go raibh mé rómhórtha faoi cad a ceapach daoine. Agus bhí mé fós a scríb faoi rudí a bhí garda mo chuirí aber nuair scríb mé an dá cealta, bhí mé caint faoine bheith atoch agus cé go trína céile a bhí mé gur daoine i gcuine cónanas pósta. Ach ag an am céine le níorbh mé an mu go fáiblí a gheart ag an am ach bhra mé go raibhar an dá seo scríb mar raibh sé cótábhachtach sin dom. So bhí sé sin localach ach ag an am céine inis braham gofuil mé níos oscailte arís agus gofuil mé in an kind of rudí mothúcáin a léirú agus síomhanna a léirú ina bhfuil mise lag agus gan cuacht agus a lehéad. Conas is féidir lom chur síosaí an bhirthaí. She wears many hats agus go leor péir de brógaí. Drifór, inín, máthair, altra, múntóir, banantí. She's a pilot, a doctor, an engineer. She's whatever she wants to be. Phenomenal woman. Sin í. Is mó ban in isise amháin. Pelador, cluiche every Sunday, ag immert son naman, son a conte, a son féin. She's a hun, ag immert the hun. Duine den acma úr peladóí, gascíocha, lecíocha. She's a 10, a knockout, durnálí, lagtar í gach lá agus fós, Éirinn she. She's Katie Taylor, champion no horpa, champion on Dowan. Is mór an sport í. Is léach mór sport í. Tá cosa iontacha eici. Is iontach an cosantóir í. Ní hain inu. Is ban í. She's an expert at deflecting unwanted attention, perfecting the art of rejecting without collecting enemies. Ban gano, ag ober luan gehina for the man. 10 hours a day in a glass box with a pack of jocks who communicate chiefly in locker room talk. She tunes it out, works hard round the clock. Call her bossy if you want. She'll soon be the boss. She's a fast woman, a réibh suas na parka. No surprise, she's been running all her life, from stereotypes following from ancient times, ingrained in even her own mind. Ach fiera anish, ní rihin she a hilla, she tackles those stereotypes head on. There she. Tom bhunaigh, is ní winnin sé sin diam, cuireann sé lum. Is lú classy me, le passion, agus ní hainam, gur spatialum fashion. There's nothing wrong with being bottle blonde. Painting your nails doesn't make your arms less strong. I am all you can imagine, and more beyond. An rud nach féidir, ní féidir é. Bin adorú léhi trá, na bhí si géirí déanamh amach an raibh aon bhealach isteach andaí go seanna chlub na bhar. An rud nach féidir, ní féidir é. Ach tá siise có crú a céine leis an nímant san áine ar a lámh. Íhannta iste madnacha lua, dígras le núnach, biú é an dua.
chuir sí san Aerach agus buinhí sí san óir. She's overcoming hurdles like Derval O'Rourke. She's Stephanie Roach kicking goals going viral. She's on the hockey team in the World Cup final. And I stand in awe of all maná like her, atá ag tógal a mallí hain, and paving the way. An rud narv éidir trá, is féidir inisé. Féach arhí, is féidir é. Ní dearhin gur bíon filíocht mo fashion, ach ceapam go ggólíonn sé rud éigean anm. Tugann filíocht deis dom rud éigean ará agus rud éigean a chur Filí coimsir a héint bhaim is bralam cé tempest I gcónaí spraga olmhór iad domsa idir filíocht agus ceol agus cur láthair. Tá mé antócha le ban ilí na Gaeilge, aber Afric Macé, Alvin I Garbhí, Ciara Ní É, agus cé eile cuardam a lua. Tá mé antócha go jo le Denise Chaile, tá rudí dochreite a dhéanamh. An mion fánar dul siar gáin. Bíonn, is dócha nuair críogníim gach dáin áfa go néirm lomhéin. Ok, tá sé sin hart agus caithfidh mé ghlacha leis, sin an iireacht is fearr greibh mé an dhéanamh ag an am agus níos caithfidh mé bug aráig agus dániu a scríobh. Agus bíonn cin an nóir faoi rudí a dúirt mé. Mar bhíonn ar gach duine, nuair bhraíonn tú siar ar rudí ar Facebook nó Twitter. Ach, seasamh leis mar bíonn mise ag an am. Fáilte go Driftwood an cafe áling seo I leor an glanna Garda Baileann Scealach I Gaeltacht Nua-Eabhrac agus tá an cafe seo bhfuil bhí sé ré le bheith oscailt in fithe ach tá sa gon ar fad cad a tharla ach buchas a dia tá sé tréis muid a ligint isteach inniu le bheith tafid agus tá mé ar bís ar bháilh tacht isteach. Fáin go bheici sibh na ráicne. Tidal an dáin seo ná leabharchósa. Fuair mé leabhar Gaeilge ar mo bhreathla, an chéad cló 1991 ar chomhaois lomsa a bhí sé. Lá báistí ina dhiaidh sin, doscail mé é. Fuair mé bula taismé a bhúscail anam lúnasa in Éirinn. Conaic cur bharcs na himmel. Córanéil lúpa sír ag léithóir neamhchóramach mo ghála hain. Daimsigh ar an leathanach tosaigh, anam agus seola an té am a leis mo bhrontanas rómsa. Bhí mé fisrach fút a chara Gael nua. Cheadigh mé Google ile asach a lag cratlach de híal amach. Clán, post, teach, tinnis, bás. Saidóir, snábhí, sunrí, sírí, firdaí fearfarsanta ag stella as an rihre. Bégan dom stoppe. Buint níla gom leat seachas seo. Tá leabhar a tháinig de chealamh agus mise sa cléomháin. Ar mo chealfanis is tú I gcónra faoin gré. Sin ar leabharchósa báis is batha. Bhreac mé ma anam taobh le de ceansa. Ar leabhar tá ma denis in ar nanam chórsanna. Agus bhartíos an dáin seo a léamh inniu tuiscúil mé an seo I géirí heas sa ghlán an áit inar tógu mo cheanathair. Agus braham ceangal leis an áit go mór agus nuair a luam lúnasa in Éirinn sa dáin sin is an seo a cha mé lúnasa in Éirinn. Tidal an fiasa seo ná rudaí is mó nach maithlam faoi bhanána Éirinn. No, mar hidal málartach, litar oscailte chuig Éirinn úsáideoir an tíomh boards.ie. Agus cúra an scéal, ná gur léim mé postáil ar boards.ie faoi Éirinn cáúil, agus séir bhí scríofanna, churann si I gcuimhne dom, na rudaí is mó nach maithlam faoi bhanána Éirinn. Rábhar, gráine, bhéal scéalta, caitheann numarchas midí agus lándaí hain. Rábhar, gráine, bhéal scéalta, caitheann numarchas midí agus lándaí hain.
Scrífa ag Dearnolin ar an 8 is fiche de bhína saona 2010 ag fiche chuna 10 is títhe. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Ar léibdom na hadiachtí sin. Bhí mé spragtha, agus bharrtaigh mé déir a ragart. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Lé mé do lista díreach an sin, na tréthe nach maithleat I mná na Éirinn. Dús, ní ráir an bhean úd, ní canábharlachaí, but it's not 2002. Bhfuil tú uig nach déir, nach bhfuil aine I de héal, bhfuil sé dachar ar tacht ar bhean chéile, nó céim fá eile go gatha ihe ine ag ghearán faoi chorp na man ar lína. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Mar bhaisile tá grána soch páisiúil, éasca le rá is dachar a bhréignú. Déadtha é a thuirt ar dhuine amháin, ní le gachéin bhean a hitas tú in rá. Ach déir, is suntasach do thuram gur míofar iad man ná ile na Éirinn. Na rion sé fát ionatsa, dála an air a déir go bhfuile iarfartathe ar fad ar mire. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. You know, tá teoiric a gom, na fér a hílann gur deise maná go ná dórtha. Rainan siad freisin rud éigean eile, nuair a ecann siad ban gan smidú arthaí. Bhfuil tú tuirseach nó tín a ifríonn siad bí. Faoin smidú is dócha nach déigeann tú tada dar leat go bhfuil áileo Kim Kardashian ná dórtha. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Sean bhaslathe iad bhéal scéalta is landí hain do bhaná, is bhrála mí de héine ach for riir tá bun chaimhlint ann sa chuí gur banné ag caint os cór an tíl. Déir, an bhfuil saonasart lom, có scéalta den bhéal, dín hénig cóláin. An mis a lista amachchas amach, an bhfuil na tréthe ar fad le sunrú anam. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Áitigh sa tír seo is ann do Dearnolin é a rada amach a chuid póramí lofa. Taobh hir dá scáilán, a nahanid, I bhullach, na míle Dearnolin, bacach is brocach. Déir sé gur hit band na telí chun fiola, is sé cromtha ar an tullaigh cannabheoireach ar a bhullaigh, mar is cuma leis an saoil má tá Dearnolin ráir. Is cuma sa teochló é bheith grána, níl déir béal scéalta. Labhraíonn sé, tá rialacha éagsúla aige do bhaná is dó hain. Ní bhíonn an numarcha smidí air, ní bhíonn puoin, níl sé lán leis hain. Tá sé lán de bhuinín. Ach, gach ban in Éirinn, mise san óras? Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain. Ráir grána bhéal scéalta an numarcha smidí agus landí hain.
shiva hanam Nave breed Kildara Ban sagat ban dia ban is slave my soul friend Manan Chara Thaler heathlick she dort in her clues Govaning blin talau Take me in you a moving layer now Anish Reiner midlaw fela Then I'm a Reiner mur lava Ban sagert ban dia ban is nave maradort manam chara One without a soul friend is a body